โยมนั่งได้เปรียสมาสามพุทธองค์ตรงสัสซาจมพัวบาปเจ็ดได้จำนุบมรองโยมนั่งมันใจแต่ตะลุมตะเลยไอ้ตะโดยเชื่อกระเรวียเต้นนะเรเวียคือน้องกาได้เอาไอ้ดอลเนตตีไอ้ตามกาสลันเป็นเจ็ดไอ้จังเตอร์แต่จมพัวบาปเจ็ดมันแช่แต่ชูนมันแช่แต่เอาไอ้ดอกกระห้อเด้ไปโจลแต่ขนมเรืองกอบกุนกระห้อไปโจลแต่ขนมเรืองตรุกแต่โกลไอ้เมียนโตเมียนบัดกูดอกปับเปจี้เนี่ยกำไอ้เตยบ้านนะนั่งไงแต่ก็ปัญไตดอกเตยเฉมวยนั่งโยมคือปุตตะองมันเตรมแต่อันยาติสสารเถิดนั่งไงให้โดยพระองค์ทรงสมัยในขนมสวรรค์สามเชียดดอนั้นประรบเรื่องที่เขาได้ตำนุบรองโยมนั่งไงยังนั่งไงยังดังไอ้สวรรค์สามนั้นขนมยังหายตัวเชียดนั้นน่ะเตะสะเชียดดอนั้นคือเมียนสวรรค์สามนั่งไงไอ้สวรรค์สามนั้นคือพระองค์ทรงตรัสท่าบันดิตนะบันดิตปีดาวนั้นคือเปรียบรมโพธิสัตว์นั่งสวรรค์สามนั่งได้ตุนุบร้องจิ้งจำเมตตาใบดาหนึ่งไอ้พระองค์สมัยนั่งคือสัสซาวิเคราะห์วิเคราะห์นั่งโกนสิไทยครองสาวไทยเดินตู้จะเตะเลี่ยปกมาได้ดำใบท่าหมอกบัวขนมศาสนานั่งปกมาได้ตึกเนยเอ็มฮามไอ้พี่พรหมเดชโกนเปล่ามวยจังมาบวชตะบานน่ะนะเมื่อไทยตรับสมบัติไอ้นั่งจังอ่ะนั่งมาปีพวกปะได้กดในปะทอดชวนได้เจ็บเรศาวตาบ้านมันเมียนปัญหาไอ้เต้เรศาวตาบ้านคือเฉลี่ยทลาเฉพาะประรัตนาไตรมันหยอบโย่ก็น่ะคือบ้านน่ะนะน่ะนะตุนุบมรองปุตปะโทปะซังหรือก็ท่าบ้านโจกันพนัวเจียบีเข้าพิกนัยสามเณระสามเณรไอ้นั่นคือท่าประสาตาบันนั่งเมียนแต่อะนโมตนีนั่งไอ้แต่โดยซาท่าปกมาได้นั่งกดในถอยชวนไอ้จังไปจอบหนึ่งเรื่องตรับสมบัตินั่งไอ้ปั้นแต่มันอายตกจอบนะเราใช่แต่ตะตุยตะเตอัดบอดโพกใบไอ้จังเต้จะเอาไอ้แต่ท่าบานบูบมบานบูเต้อดบายอดไอ้ฉันอาชื่ออาบัดบังชีวิตตะบานฉันมาปกมาได้ก็พร้อมเอาบูให้บูนั่งก็เจี๊ยซาเหมือนเน่ให้เจี๊ยปีเข้าในขนมดีไซพรำเปรี้ยวซาให้เชนมาในปรีอ๋อดับปีเปรี้ยวซาทีนั่นไงฉันชั่นนั่นเองนะมันเมียนตำเนตตำนวงไอ้โดยยืนสับไงเวียนตู้ระซับตู้ระซาไอ้เจตตำเนตตำนวงตือไอ้ขนมสมัยนั่งเมียนไอ้เมื่อนี่คือท่าจีกาบูผุปฏิบัติบัตตำใบรุ่ยพอดจะตกเมียนยังเต้จังปรังปลายชีเยี่ยมมันตอนบานตำไรเมียพอลเต้นะนั่นไงเจ็ดมาเพย์ชั่นนั่นให้นั่งไอ้ดาวตะสู้ตำนังปีโยมนังไอ้ได้ปีเข้ากันกะโลกนี่มวนตะนั้นก็บานดังจังตะก็นึกเคยท่าทมาอันตำนวงเชี่ยมันอาสมรักแม่พอลไอ้ในขนมพนุนังเต้ให้ดาวลือโยมจังตะก็สนอสนาวนึกเคยท่านังจะสิกขาบทมาบำราโยมพรตั้งแต่ปีเตอร์บูเตอร์ให้กอดจ่าเตอร์เนี่ยในเฉมวยไอ้นั่งเบาปรากฏมันมิ่งมันแมงเราหดออกตรอปอะเดี๋ยวสิไทยอะออกตรอปสมบัติเราหดออกเตี้ยเราหดได้ส่งเตียนนะอัดจำใบโดเชียตอนเลยเดี๋ยวคือขนมเชียนั่งมองหดแต่ในสมยาเตี้ยเกี้ยนั่งไงไอ้ดาวตะลือจังก็ดกก็ดูละเหล่าคนนั่งอ่ะเบอร์ดำนามาดาวพลอยใบจะปีมุ้ยตะครองสาวไทยมุ้ยตะเชิดบรรณารามนั่งไงนักเคยท่าตะวัดสันนะเงี้ยจังตะทวายกลุ่มปองไอ้นั่งชาสิกาบอดเงี้ยบานชูปองเต้กิจการเงี้ยเ
chậm chỉ vật chậm phục mà đại chậm tới đo tập về giúp nấm và ông truồng và ca sầm đai a à, thì xong thì ca chậm miệt đa bay đa ấy chậm tới xong bay tới nơi chị ba phải chết có ai tầm lúc rong bàn chậm tới còn nè miệt tọ bao sự cả nông và sốt nông phải chịu đợi ấy, ấy chậm tới lột thấu sầm nàng là và mà anh từ trong sao và thầy chạy sẽ khá bọt tới lễ sắc bạch hả chẳng dân mình chăm bạch sắc thế hơi dân ai chỉ chăm nhồm bàn chẳng tới sợ bài và tây dục nâng mình bọt bà vì bọc nú á và lột miên bọc non nó còn nâng mòm chẳng ạ nâng đời xa bánh nhà hà khăn đời xa nhôm đa xôm tiên nơi tam phần giáp tiên kia chẳng tới ấy lô có nực hơn đôi ô oh, tức chật ấy khá đá bộ chia dìm màu chật một phây năm mình toàn bàn đồm rạch mẹ phá ấy lô nực thà bà hay chìa bà tệ bà rồi mẹ bộ cua ấy chẳng tới mình ai chìm rạch mẹ phá bàn nông kiệt nâng sắc tới thơ bọn thư tiên ấy tam nâng chèm mẹ đa vị đá vô bà ni say tới kiệt cái nào ấy ta chẳng từ bàn tay đó từ lư thả ai chẳng chăm nhôm ban bầm ra ở nhôm ban chẳng để nơi chia và song chẳng chẳng ò ò thả dân ai phơi ban chẳng pì chẳng nơi nông của núi chẳng ai chăm nhôm bầm ra ở nhôm chẳng lơm láng vâng muôn bệnh bạc ban bò bò bó đà rùa nhôm chẳng muôn tới khơi nơi sẽ giáp tia kê mền chẳng rồi chẳng tới lục khơi lục tốt và sẵn nọ sẵn nào nâng ạc bàn thì u lô phập phập máu lô có chôl tờ rô ạc bàn kèng lô kèng tờ hay nhôm trao sơ đây ý nó sman đề lô nì môn thăm ở đa chẳng tớ có tu tha lô một cha hơi nhôm gần á có xông tiền kê đa nâng anh xông lô một cha nì môn tờ prao sát nâng khám mốc tiệt thì cho tha tới lô ạc tờ là lúc ở tới ngơi sầm lăng mơ men tên từ nên ngày ngày đài nó thấy ở về đôi cồn chơn bên nàng ấy cho dù hay gặp cha so bằng phê ấy ấy phong từ ngày mơ na có bờ chọn một khi cho nắm nên ngày tăng tập đi nơi phải chuẩn toàn một khi hồ lần tôi chuẩn tràn hai nâng rồi chẳng tới nhôm pro nâng còn mơ sầm lần màu chẳng tới á con dân men chẳng tới năm nay dùng thử thằng pi nè đó tập nhôm pro sẽ đây giống lột tục về bán hu màu đại tử cái nè nâng anh đó tập mà sự tu tới bàn lột hầm tục tiền ấy chẳng tới trôi tới luôn lồm lực nâng châu ta gái phục đã dùng áo kia chẳng ta ấy có châu ta luôn lôm nâng anh hay có chạy bò bò bị bạt ấy ấy tới nông chan gọt chùn gọt bị xài ấy chẳng ta hay có muộn từ rồi bánh rồi ấy rồi ti gọi lại ấy gọt bàn nạ nơi ấy sụ bùa hay bằng chỉ po ấy nâng cứ khai thì chĩa chân riệt chầm ấy đầm bay quật đập cái lái sầm ra sầm ran ấy hay lục muôn từ nòng pri khmau từ cầm nô sầm ram ấy từ vô cây bò nè bằng sực cô nâng cứ sai mòn từ men tên vô mau để pa ấy sập rụp pra bao cuộn chỉ lụa ấy nâng sai mòn cây bò nâng hay bề khá lục muôn bàn chẳng hạn bàn bàn là bạt ấy mà chun nhôm tới hay từ muôn bàn thiết huộc tròn tới ắt chẳng hạn ắt chăn tràn tiền bàn chăn tích tui chẳng tới cuốn bên tiền tiền cuốn hay bằng chỉ pua có say mòn chẳng tới thì khọ chẳng lại nó có bàn xả xua rường nâng chẳng tới có lục ắt toàn đắng lục nè xả xua nâng lục đăng về rương chân châm có ho ấy chân tới lô có đôi nền tì nơi nông rương nâng hay có bàn krap tu lập rê đầm yên bộ phi ấy phỏng có tra
hay tới xạ xua tới thành chậm cơ hoa men hay cơ hoa nông chiên là na thành nhôm pro sợi bằng ca và ông ấy nhầm là chân mà buộc mà nâng nông phẩm man mà phê cho năm nâng cứ có thể luôn cro dòng tiền nơi tam giáp tiệc kê chân tới tu và ông chân tới và ông sơ sơ đến ông sơ sơ đòi bị khổ trong lai rập rồi bọn ông nâng ạ nâng ảnh rồi tới ban và ông lơ tha bà ran bẩn đất thì đám chân nhôm phục đai đây ngồi nghịch phê chứ nó nâng ảnh rương ra giờ văn ở xàm nâng dân chị đẹp hay ai ban phò ông sầm đen sầm văn là sam nâng ai ngay bậc ca ở đây sạch chạ thua bị chôm chia đọ tới ông đây chỉ chăm nhôm pro sợi nâng sầm rách sao ta bắt được phò trời bán sao ta bắt được phò mà bê sẽ đập vào thua để mờ lâu cất tha chỉ bạn tẹt bạn rồi mẹ bọc quân mình ai sầm rách mẹ phò bán ấy và lục màu bằng bằng dù vai anh vẫn nâng hơi chân sinh xong một bạn này say mẹ phò tài chiết cái nào ấy vẫn ta cũng nứt để dân kết với ai nâng trầm trời ấy tới ná còn là san là than còn là smart nâng mình men chia na cả tăng sản nhiên men sắp bị nhốt thì nhiên để tham bớt ông bạn này say lục miền chẳng nè pe đập sờ văn là sam chia đọ nó cho ở đây sạch chạ thúa xem rách sao tá bắt được phò nâng ai chẳng men ai tiết chia pre hà rây và bọc quân chẳng tới rừng rất tè bàn tập nục rong nhôm pro sợi hay nâng cuồng được nông bộc nu nâng mòm to mây ắt miền chạ chỉ kha bọt ai tới tê hay to tới tiết tới bàn tập rách mẹ phò dạng ná có rương nâng có bánh chọp trầm bộc bần nâng tới trầm để thà sẽ đập tập văn là xàm chia đọ hấy và ông bậc ca hà rây sạch chạ thua bộc krup bị chia đọ tầng o và ông tay tè bị chôm chia đọt và cả hai đây sạch chạ thua nâng ai hình chẳng hơn à nâng cứ lợt láng đầm bay ăn một tuần này bon cho mùi nâng cun cha ông kêu bàn bà rộp vô nhôm sợi đây để miền chỉ vật ruột nơi chẳng còn à chẳng bàn rụng lực đó bon phồn cun cha rươi rươi miền ngày khuộc cũng na ấy nâng cua tại chỉ ngày nực mai chỉ ngày nực ư nâng anh chân ngày cao tập bò dược nâng mà đai chlon trần lế từ slap từ rúa chân phục nâng gì nhô nông ca để bà rom mau ruột hệ gì bà rom mau ruột dương chỉ côn ấy nâng bàn và sột mau miền giờ đây xua giờ đây chẳng tới cứ phục mà đại nâng prang prang tầm nốt bùm rong chia prihara hon rồi bọc con prosrei chia prum chia bọc và tê vía chia bọc bia trà và ông truồng và ca sùng đáy nâng ăn cốt rạm cái tệ cả nị bát hay nâng chạ tóc cả nị bát chẳng à hồn này ya chạ bọt tà nắng miệt đà vị đá chia à hồn này dịa thân ạ prihara hon rồi bọc con chẳng mình mạng là mồm thế bạp thăm mà chết chân mà nâng ảnh mơ không là năn rây cám đăng ngày mệt tự khiết bệ tự khiết châu là năn rây cảm trầm phơ khiết bởi sao ta ban bởi sắc kia tia kia mi bởi na kia mi ở tâm châu là năn rây cảm thì đó từ ạ rò hôn tự khiết ban châu là năn rây cảm ấy đó từ mệt tự khiết bệ tự khiết xùm lạp mệt đá bầy đá trời tốt à năn rây cảm anh nằm đây cầm nó cứ anh nằm ra ý dễ anh cầm nó ao phơi mình miên ruộng viên chừng lo cứ thợ ăn miên sóc cái tệ phục ấy mà ruộng viên chừng lo hết chừng cứ miên tệ ác của sao bị bạc để sân thị không nổ ruộng cái nè cứ miên tệ nổ ruộng ăn miên trai tệ chan sô ra cai vậy tệ tô anh nằm đây cầm nó cứ tôi chỉ thôi bon trai anh bận na bon ấy cả đời cứ mình ai xem ra mẹ phà khăn chiết nâng bàn tế hấy chỉ ăn ra gì cả thua thua rìa ráng nâng sóc cái tệ phục nâng để hai thà ăn năn ra gì cam nâng ăn năn tơ ra ý dễ cam mạ cứ cam nâng ao phà mình miên rồi viên chừng lo phục cứ thà ăn miên sóc cái tệ phục nông rồi viên chừng lo thì
คือถ้าบรรทบปีเชียดได้เพื่อนันไรกรรมนั่งเต้คือถ้าเชียดบรรทบสลับนั่งไงเมียนประเดชันทีขนงนรกนั่งนั่งไงไอ้บางคนคนเช้ายุลเปียถ้านันไรกรรมนั่งคือจังไอ้นี่ยังนั่งจังไปเชียดทำไมจังเชียดถ้ายังตลับปีอัมพีกาได้ปรดบาปนั่งตลับมาจิกาเธอบอนไว้นั่งบอนก็ใครเลงเต๋อจังนั่งไงบอนนั่งคือถ้าตุยตุยปีตุยปีบาปคลั้งบอนนั่งก็ถมบอนนั่งก็คลั้งนั่งไงเมื่อปีเขาโลกบอมปิงนะบอนก็ซอนงกาจำมือไทยโยมบรรดาบาปจูนโยมไอ้เมาประมาณทั้งไงนั่งปรังปรายนั่งสกุลนั่งไงเคราะห์ไอ้จังเตอร์ขนมกาเดโลกปราประบังจีปูไอ้นั่งโลกบานทำไมเมาจูนโยไม่ปราประตันดอบใครติเชื่อนั่งไงไอ้ครูนโลกนั่งปราประจีบอบังสกูลไอ้จังเตอร์เวสาวมองนะนั่งไงปั้นแต่ตังอ๋อนั่งไงคือไงบอมปิงอภินิหารบอนบารมีระบาดโลกนั่งโดยกาบอมราโยมนั่งเอาบ้านสดับประทัวสำรัดสาวตาปัจจพลแต่ปัจนั้นคือถ้าอัตเมียนอบายภูมิต่อตึมประมาณอย่างเชื่อนักผมเปิลเชียดเตี้ยแต่นั้นบาลูกมันบานสำรัดสักเตี้ยเกี่ยมีแม่นาเกี่ยมีแม่ขนมเชียดนั่งคือถ้าโลกในเชียดเปรียสาวตาบันจังในอย่างเชื่อประมปีเชียดเตี้ยนองเชียดตีผมปีนั้นคือถ้าเตียงตอดอรหัตแต่แม่เราจะการล้างเลือดตำนะฮะเฮ้ยโจลการประเดี๋ยวเปลี่ยนแต่มดองอัดเมียนเชียดอัดเมียนพบเชียกุมรบผมใบเต้นั่งไงรับตังปีเชียดแต่บานทำร้ายสาวตาปัดแต่แม่นั่งเตยนั่งคือสัตตะขัดตองปัดเมาเถียงแต่กาวลังกาวเล้านั่งคือทับเมียนผมมุยปรามบุญใบปีเชียดไอ้จังนั้นบ่เอกปีจีโลกการไม่เชียดเตี้ยเตยแต่สมรักพระอรหัตจังนั่งเชี่ยกุลในโลกตระกุณาในขนมจิกใดจังอนี่จิการุมเล็บจังเธอมันตอนโจลเตยขนมปทัวบอรมัดเจือไอเตเตอาธากุญจาหยัดยมสดับเรื่อยๆตามบิดชูหรือก็ตามเดกุญจาพระองค์เปรียบเป็นหยาบโจตาวทอดไอ้นั่งกุญแจพระองค์ครูเปรียญกุลสลบหลังจ่าบ่อนนั่งโลกตามดังฝึกมันนั่งโลกดังในนาไอ้จังเทียดมาโอ้ชกายจังคือโลกตามดานตามดังสลับแต่โหดนั่งไอ้เป็นปฏิจังเทือดบานเรียบจำฝึกบ่อนทำดมก็เนตจำนงครบในก็น่ะแต่งพระองค์ครูเปรียไม่กวนใครไอ้นั่งก็รัตนเนี่ยมนมาสายตามกรรมวิธีบทนั่งจังเธอไอ้ยมกันนะก็เตยชวายนะฉลองกัดสิมเรียบเตยบัดบองนั่งไอ้จังก็น่ะก็ตามบำรุงนั่งคือเตยสมราสิมเรียบโปรเปรกลางนั้นมีนตะตูบอนมวยบอนในน้องวัดโคขังเชิงนั่งก็น่ะองครูโลกเตอร์ครบครองทำไมโลกเรียบจำก่อสร้างประกุณก็จังเตอร์ปันเตอร์โดยซาเมียนกรรมวิธีในน้องโคนั้นนั่งไงมันในน้องวัดนั่งเม้นปันเตอร์กรรมวิธีอูอ้อจังเตอร์โลกก็สมโดไงเตอร์ไงคราวไงคราวนั้นก็เตยฉลองกัดสิมเรียบเตยลวงเวงฉลองเตยคางสลบสลบสลบภาษาจะเปลี่ยนภาษาหนังไงไม่บานดังหนังไงเตยวัดเปลี่ยนภาษาในจิตวงมูลนั้นบ่อนมุ้ยให้จอกเตยไปให้สามสิบกิโลอ่ะตามพลอยก็หอมนั้นวัดมุ้ยที่ngày nâng chẳng chẳng cứ về nhà ra bàn chia rụm lực ôp cà ra nè chun nằm nay nâng chẳng từ thời chậm nay ruột dươn chậm nay khai xăng chậm nay pê về li xòm bon hay nâng ban đặt
là bàn đất nhầm là ấy chẳng phong ấy nhiệt nhôm ọt bàn đất có vật tế có chết là tam tây chẳng tư nâng ấy mà làn pi làn ấy ấy còn bàn chỉ khnì nâng có chỉ du bài anh chàng chăn nằm mau chẳng chẳng o nâng chỉ ôp cà rạ sơn xóm nông bà hà bà tế nông sơn đan quân cha ông thuê nhà châu tàu ấy chẳng tới lục tam lục bình thầm mà tiền ấy tam sờ bài bà tế bộ kịch càng ấy để phơi tư prasicha tốt hay sờ bài chết dân cha tập chi gì tới vì pro mình nghe dân ban cả mà chuộc tê dân ban phơi bon ấy ấy ao để tiệt tuông nông phục bột và thua và xong tiệt tuông chỉ mui nâng miệt đà bị đá ấy dân miệt đà bị đá đời xa tha dân ban đăng tam rì dẹ nây phục bột và sát sanh này về thông đông á ông đông trăng để dân bàn đăng thà miệt đa bị đá chỉ prihara hòn để bỏ côn nè tầm nâng nâng cứ thà thưa ơi mà ha của xoá lăng khăng tay tầm mong tiền đời ca tăng và tây tăng chật nâng ảnh cơ rốt bồi chia côn vì vô ọt miên ở nam và triệp côn miệt đa bị đá rồi bỏ côn nâng ôi đôi chia và put ra ông thề miên để put ra ông thề để bỏ ông triệp côn à nay chả năn và bỏ nhôm miệt đa bị đa nâng ấy và ông có sầm đầy máu dương bàn sẽ đạp tới với chùm ra ơn cùng lăng chăn tiệm đầm bay nâng cờ rụp miệt đa bị đa bùm ra chẳng tới với bàn chia ca ọp rung tu miền chật nông ca để đăng côn nè rồi chẳng tới sờ lăng côn nè côn cứ sự đây là o nè cờ rụp côn nè bôi chia côn nè rồi chẳng thấy có rắp từ nia côn nắng vô màu tục đại đồng con được cái nông bà hà bà tí cái nông chặt sơn đàn nâng ảnh vì pro côn nắng cứ sự đây là o nó mệt tha côn miệt đa bị đa chẳng tới ao từ miệt đa bị đa chết từ miệt côn nơi chọt nâng miệt đa bị đa ấy mệt thế côn cứ chia sự đây là o nàng ảnh đại miên đôi thả mi sệt tiền tư ạ phì diện tiền tư ở va tu miên tư thom mà tiền tư nàng ảnh prum mà bị hia là thua tư chia phục prum lời côn pro sợi tư hay côn đừng on nắng cứ côn ai tật tu sâu chưa máu bật đau phần đá cái nòng chết sần đan là bọc luôn ảnh bàn bằng ri côn cứ gì cái đây là on nắng ở thôm từ lung từ lê từ ruột nẹt từ tì tiệt nàng ảnh côn cứ gì cái đây là on nắng hay dân chút triệp tự đo xây là côn sơ ma thị côn bàn nhà côn thiệt tiền ai dân đi chơi đi trăng để thả bàn vòng pin thì đây là o hơi khom tăng vật tì tăng chất thay ra xa thì cái đây là o nâng ấy ở rừng rất đẹp lưu sang thì chắc thì chọn còn ai ba bạc ở sau nâng kia phơi ơi sai mòn chẳng thì pro ba bạc ở sau đây về nơi miền nông chất rừng đa nâng về phơi ơi sai mòn mới chẳng nơi bon cả sao thì dân ban bằng pin hơi nó cả đời về sau mong giờ mệt đi pro bon cứ miền open đi xì ra phải chạy đòi khné nằng khné nằng ảnh và đôi cho tha dùng bay bon để dân phơ hơi chân ạ bàn tay bởi chết nâng về chia ra anh đòi ạ của sao với phơ ơi bon để phơ hơi nâng về mình chùm ra anh tự đẻ nằng ảnh đôi chia rương miền chia ra nè cái nè bà ro mình nè đây cái chạp vô tư và hà chỉ vết thấy bàn niên sậu là xà vô nôm mình xòm bốn tức mà tay nó từ ao bò đi phố đòi nấc ẩn nấc để thọp còn kia bạc lo chật đật chẳng tới có ao ok xong một ca hôm pi bây giờ khuyết nâng đầm bay ban bà rò nâng bò đi phục nôm ấy nâng hay bà mà một cái liên thì muốn tự bà hóa chẳng muốn tự bắn hay bà rò nâng cứt khơi thà bò đi phục tới có sạp tại đại miền bàn ruột nâng bò phục ấy chẳng tới bà thầy rạ muôn màu chẳng có đá ba tới hay bà mà một cái liên có riết chom chăn nơi cái lại nâng thiệt đầm bay ơi bà rò nâng anh bàn trê o làng nâng ảnh và tam để bon nâng á ai từ ơi cao tham ta và tăng nọ văn tế vì miên chết mà sợ lạnh nên sau đó xả chẳng về nước cơn thở cái côn của mông xa lưng nơi trong để chỉ cứ nâng ấy cái che màu thời chân á cái ắt cực thà anh nâng chỉ trao cái chạp mà phải ha chỉ vật ấy
kì yên kì khmer kì mà rộp rồi ấy dân chào ấy dân kì ớt đoàn chân tới vì miên mà nô xin chết rồi nà xa lãnh nhận lãnh nâng ảnh đoàn chân về cạch á về cạch bọn nâng ạ rồi bê về lì á để trừ cạch bọn bằng thay bọn bằng tay lô phê về tình đại bê nâng á nâ về chạy bê nâng ạ bê dùm khăn á bê dùm khăn để trừ chú đi thoát đi chú đi nâng bọn để bê mà mô kì liên ạ kia xa vã nâ bàn mà tự tu lưng á bằng tay lô phê về tình đại bê về lì nâng chân bàn rùm lực đôi nhiệt nhôm con cha này muốn tới chơi tới thăm ở Việt Tra ấy nâng cho tới căn ti cái lại anh phải ăn tra đăng ấy nâng ở dân che chui mơ thai chết cái này cũng đây cũng bình tô ấy ở cái này về pro về ai ở thôn mình ban chẳng tới về tô mình no về to năng thân ấy chẳng tới về rồi vừa để năng thân ăn chết tới hay mà pê để trừ thoai bằng cung ti cái lại anh ông tra đăng ấy chia đàm nấc trừ pê về liền nâng bạp tầm đàm ấy tầm rầm tầm thu thoi sra sram tới trừ thăm diệt tra chênh tầm bạp ấy bị bậy thằng ngày ấy chăng nâng ngành cái này chăng lực chăng cứ tha dừng nữ ti na cả đói pê na cả đói chui mơ thai là xa chật cái này tê đến đầm bậy tha ơi group on group kia ban sân sâm được bun gà sao chị tì bung a ban rút pot chát tóc tay. For group on group kia trời tè ban sâm rack nơi ca rút pot chát tóc. At miên trời mặt tùa tóc tón a knong vat a sáng sai tay vi pro tam pet at miên a nát work a left work khan a nung ai kluôn ai tay vi chị rừng vat a sáng sai vay vay vi miên bạch chai ai kout lang. Young man kuo kut đặt tổ toàn rồi có biệt biên ai nhẹ được tây từ tu tốc từ tu làm ba rương ấy thế à nâng đời xa ta tô xạ cả là anh thế để khăn để sọp tới trong ở cái tốc trong ở cái làm ba trong ở cái vị nè ấy ấy nâng ban cái tốc ban cái làm ba cái vị nè tới o tới ấy nâng à nâng vị chi kỳ lê nông chặt bao giờ anh thế làm bết bao chặt nâng và co từ đời sầm ma từ thệ vừa tới miền mê ta chết chìm ra lớn cứ kết thật group kia trời tại ban sầm rách mẹ pha nông và sa sơn á group kia trời tại ruồi phật cha tục cứ thà về trầm trời chìm mũi kia đang pan về khăn nấn đây về ở miền là na thưa ấy luôn anh thề group kia trời tại miền pan nhá khơi pan về khăn nấn tam thì cái đây bết mình chập mình và cam tha chìa tu khá lớn hay trời ban ruồi phật cha tục về xong tay chân á group ăn group kia nấn hắn nâng để dân ban cầm nót từ lơ pan giật khăn cầm nót từ lơ niệm mà rụp tới nơi bề lề miền sạt thoát bản nhạt miền bộc quơ mau chi à róm về cả meta cả ná miền sầm ma tịch thế bộc bực tới đầm bay chui sân khruo khnien chân là ngày hay bàn tay à lấy về trời khát bón à và để sân thị bàn trâm tề rốt cả tề và đá thì nẹt tô nâng á từ khi sầm lạp từ bàn tay bàn nâng của bàn tiền rục tề và đá và đệ sinh thi đau của sao bị ba hết tệ hết tục cạ thiệt mà năm niên sau là xa nâng tiền niên nâng nơi xuân cho bá sập từ một thua ngon nghịch đòi rết đấy tiền miền rết đó vô thoại tiền đập rìa mà một cái liên nâng cứ thà bọn nâng ca chỉ rục tề và đá miền bên là miền rết vừa ai ngon nghịch sập từ plus vàng với bạch niên sau là xa mai ư rồi na cầm khơi rồi na cầm khơi ta là ta tu su ở bềm hà một cái liến và ăn truồng nhiên tới đòi nhà na cả tăng sanh nhiên triệt đòi tiếp phải chạ khọ tới nhiên à phải nhí nè bềm hà một cái liến tập thả rập bị ngay để bạt tới đòi ngay ti phồng pí từ từ trăm từ vạt về là vạn tới nâng ngày đòi chân nhiệt mịt ấy từ u o tới ban vô ở tiêu bọt nâng nằm màu thì nó bật ngay mà nuống nằm máu mà đó vọt về là vọt nâng ai nhiệt ấy có u o xa xua tới đăng rương tới thầy ọ chà ná bà rò nâng đại thợ bọn ấy xó con thì thấy thì hay sạp cục mịt phẹ mình là o u o ấy chân tới rồi hốt đó tư phơ chào cái chạp bán trời bà hà chỉ vật nâng ai
ấy mình xong tha ban từ cao chỉ rục tê và đa ấy chẳng phần tay tha đôi xa ban thoại tiên đó bây mà mô cơ liền chẳng tớ cô sử xa ơ bây mà mô cơ liền chỉ sài bông chỉ bông nhạc hạt nức bán bây đồ miên vụ phía và ông trung và ca xâm đánh khê tô bà má à rò hòn tao nè nâng ảnh dẫn bây à rò hòn nâng ô bà má bây bây đô chỉ sài ai bà sọ bà chỉ ca tê dụa tê ca nâng đô chỉ ca sĩ cò tê dụa bà thọ nâng đô chỉ bùi nâng nâng nông bày đọ lê hà xếp bù mùi thì chập bà đa âm tùm bông bằng ốc nông bê tù bà thọ nâng nâng ai dân bạc mơ tới nông hà bù mùi nâng hẳn đa âm nâng bê tù bà thọ nâng hơi nhảy bà kia tha bà ông xâm đai nâng con à chẳng cứ phong trung xâm đại anh tới rục tê và đa nâng hay nâng niên sọ là xa nâng rùm đôi mà hà chuôn nâng lại nâng xâm rách sao ta bắt đẹp phá tới chẳng niên sọ là xa chỉ mùi nâng tê và bọt nâng có bán xâm rách sao ta bắt đẹp phá tới nâng cứ tha tùm nệ tùm nôn bán là o đời xa tha bria mà thê rạ bria mà mô cơ liệt nâng hay khăn ông sẽ ở đây nâng khi ông gần là lợt lên đầm bay bình chuyện âm pi rương đại thả ca để dương nơi miền bạc miền ạc của xa ấy ấy khăn ông chất dần đàn chế bỏ ở đây sắp ngay nâng nâng để phơ ai bông của xa thì dương ban bông pinh hơi nâng mình ban pinh bò thì bồ ấy tới tê đời xa thả bề về lý về miền ác của sa cả làng chẳng đời thà dân thờ bon rui hơi chẳng tới ắt ban nực tre o ri tre nằng bon nằng đòi áp ra che tân na áp ra áp ra che tân na ấy thế vừa rương ấy chẳng thể rồi hốt đau đặt phơ ao bon đại ban vùng pin hơi nâng tới chỉ ao mà cả thế về ắt ukrat rồi bon đại tới chỉ mà ha của sa ukrat tệ tuông nâng áp bà rạ chê tà nà, áp bà rạ nâng anh chạy chì áp bà rạ phong, áp bà rạ phong, áp bà rạ cứ thả phơ rút phliêm phliêm tạm khói phliêm phliêm đó áp bà rạ cứ áp bà rạ hay nâng áp bà rạ bài thả khói chẳng bàn đôi thả mà khai ấy chẳng đó, mà chẳng ấy chẳng tới đó nâng để dân trê cho thả chẳng môn dân bàn phơ cả thân rư gọi dân ban co sang cốt sở la rư gọi dân ban phơ bon ấy ấy chăng là nâng hai ạ bà ra chê tà na hay kà na bởi dân trê cho rư rư tam krau ấy chăng mà hà cổ xa nâng về ốc cắt thóc cắt thạ cứ ban đây ta ốc krết bột nâng ốc krết nâng ảnh bột chô kênh chăng tớ về tớ chỉ ốc cắt thóc cắt thạ nâng ảnh ốc krết nâng bởi lấy hà ta ốc cắt thạ chẳng tới ốc cạch thá hay là ốc cạch thá ụ bình tu nó mau chỉ sợ ụ tới và tới chia ốc cạch thóc cạch thá nâng anh cứ ốc cạch hay nâng ốc cạch bàn ai nhăn mà ha của sao nâng anh ôi bà đệ sinh thị tới về miền cầm lăng miền cầm lăng chia tệ hê tổ cạ bà đệ sinh thị nâng anh bình chẳng tới nó nâng anh hay ca đề dân nơi miền cái lấy nơi miền ba bạc của sao ấy ấy nó bị phơi bon của sao nâng sao ấy chỉ ao mực cạ ấy ấy chẳng thề chẳng vấn tới đôi chia bà ro nâng tiện tuông nâng và đây kia cạ đây chỉ prea má thề ra hay tôi chỉ miền chết rồi lạnh nhưng sau là xa ấy giang nam mến tại cùng lăng phliem phliem để ban tre o ri ri nâng prea má thề ra bạn cuồng nơi chăn nơi con ông tin nâng rằm để chăn rồi chứ chật là màu ngay từ đá rồi ngày đời chân tôi chùm ra ơn thì cái đây trê o và bánh nắng là muốn ơi và đệ sinh thị và có đây bạn nhà bạn chẳng nâng bán chỉ ai xâm rách sao ta bắt đẹp phò nâng nâng cứ bề mà một cái liên ạ nụ cửa khả lại nâng á thì tù là hơi ớt miên muôn chanh mau thế nâng anh túc bê về lý ở nơi trê o đi về nâng anh hay nâng khát khát bon đời xa sở lanh niên sau là xa phòng nâng ảnh là môn để tha ôi ta cao nữ khăn ông tham tao và tấn phân tá thôi mà trâm rút cả tê và đà phân tá và đệ sinh thị và có đời bản nhà nâng ảnh ở chla tăng vi rương để tha bò đi phốc thơ ấy bò đi phốc tư
គេគេសម្លាប់តដែលហ្នឹងអញ្ចឹងឲ្យទេអញ្ចឹងទៅនឹងឯងវាមានបញ្ញាយល់ដឹងកន្លែងហ្នឹងដោយពុទ្ធបរិស័ទយើងហ្នឹងស្ដាប់ធួររឿយរឿយគណាដល់ស្ដាប់ធួររឿយរឿយអញ្ចឹងគឺថាអាចចេះដឹងរហូតមកដល់ថ្នាក់អភិណហបច្ចវេកណៈដល់ទៅថ្នាក់សតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាទៀតក៏បានដែរបើដូចជាយើងមកកំណត់ដឹងបញ្ចខន្ធនេះអញ្ចឹងនឹងឯងទោះជាយើងនៅប្រកាន់ហួងហែងជាខ្លួនយើងក៏មុខតែត្រូវលះបង់ទៅដោយអំណាចនៃមច្ចរាជនឹងឯងអញ្ចឹងគឺថាយើងធ្លាប់បានស្ដាប់ធัวមកយើងពិចារណាជីវិតនឹងអនិច្ចំទុក្ខំអនត្តាហ្នឹងយើងរៀនលះបង់ដោយជាថាយើងបរិភោគធ្វើអីបើបរិភោគទៅស្លាប់តដែលហ្នឹងអាហ្នឹងពីរឿងនំសំ4ទឹកមួយផ្ទិលហ្នឹងយើងក៏ចេះគិតឃើញដែរប៉ុណ្ណឹងឲ្យជួបព្រះមហាថេរៈទៀតយើងមកឲ្យថ្វាយទៀនយើងមិនទៅបរិភោគអីទេបរិភោគទៅឲ្យរស់ប៉ុន្តែបើវាមិនរស់ស្លាប់ទៅបរិភោគទៅអីប៉ុន្តែដល់តែយើងមកពិចារណាបញ្ញខន្ធនេះទោះជាយើងប្រកាន់ថាខ្លួនយើងក៏នៅតែស្លាប់អញ្ចឹងយើងរៀនលះបង់ឲ្យហើយរៀនលះបង់ហ្នឹងគឺមិនមែនយើងទៅធ្វើអត្តឃាតទេគឺយើងប្រើបញ្ញខន្ធហ្នឹងដើម្បីធ្វើទានសាសិលដັບពធัวចម្រើនភេវនាគឺថាបាននៅរស់ហើយកុំឲ្យបាបតដើមយកទៅប្រើកុំឲ្យបាបតដើមយកដៃយកជើងហ្នឹងទៅធ្វើបាបកុំឲ្យយកមាត់ទៅនិយាយកុំឲ្យយកចិត្តយើងទៅគិតយើងទុកដៃជើងធ្វើបន់ផ្ាយបង្គំមេដាបិតាផ្ាយបង្គំពុទ្ធពធัวប្រសងទុកវាចាយើងនិយាយពាក្យពិតពាក្យមានប្រយោជន៍ទុកចិត្តយើងគិតទៅដោយនេកមវិតកៈឬក៏ថាវិតកៈដើម្បីធ្វើកិច្ចការងារជាប្រយោជន៍ផ្សេងផ្សេងអាហ្នឹងឯងដែលយើងរក្សានៅជីវិតនេះដើម្បីយើងបូជាបរតនត្រៃក្នុងការដែលយើងត្រូវប្រើប្រាស់ជើងដៃហ្នឹងមិនមែនប្រើប្រាស់ដើម្បីហួងហែងទុកជាខ្លួនយើងទេគឺយើងប្រើប្រាស់ហ្នឹងប្រើប្រាស់ដើម្បីថាជារៀបជាធិមរណៈទៅវាមិនខាតណាវាមុខតែចាស់វាមុខតែឈឺមើលស្រឡាញ់ណាស់គ្រប់គ្រងណាស់ហួងហែងណាស់មាសប្រាក់លុយកាក់សម្បត្តិសម្បូរផ្ទះសម្បែងភូមិគ្រឹះសម្លៀកបំពាក់បំបើមប៉ុន្តែរោគរលួយខាងក្នុងនឹងឯងក្រិនថ្លើមទៅមហារាជទៅអីចឹងទៅនៅតែខ្ទេចខ្ទីទៅចោលហើយយើងខំតែថ្នាក់ថ្នមអាចប្រកាន់អាចមើងងាយមើលថោកអ្នករតីអីអីចឹងទៅទៀតអញ្ចឹងគឺថាកុំឲ្យវាខាតចោលទៅអញ្ចឹងវាមុខតែជ្រាបជាធិមរណៈទេយើងប្រើណាប្រើណីណាប្រើណាប្រើណីចឹងគឺថាបំណាច់នឹងចោលតដែលយើងមិនប្រកាន់ទុកធ្វើខ្លួនយើងឲ្យប្រសើរក្រំបើទៅប្រមាថមើលងាយអ្នករតីអីអីទេគឺថាយើងប្រើប្រាស់ដើម្បីតែនឹងចោលនៅអត្តភាពនឹងតែប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែយើងសម្រេចបាននៅទានសិលភាវនាជាព្រហ្មយានសម្រាប់ឆ្លងទៅកាន់ត្រៃនីយនេះអត្តភាពនេះក្រំតែដូចជាថាអ្វីដែលយើងជួលគេមកអញ្ចឹងណាដើម្បីយើងធ្វើកិច្ចការងារឧទាហរណ៍ថាត្រឹមតែកបិតបថៅតែប៉ុណ្ណឹងក៏បានដែរយើងខ្ជិគេមកជួលគេក៏បានដែរយកមកកាប់ឈើស្ងួតកាប់អសីកាប់វួចងធ្វើក្បូនដើម្បីឆ្លងទៅកម្មត្រៃនីយអញ្ចឹងអាកិច្ចការកបិតបថៅហ្នឹងសម្រាប់ធ្វើក្បូនតែប៉ុណ្ណឹងទេរួចទៅយើងសងទៅគេវិញហ្នឹងឯងឲ្យទៅគេវិញយើងមានយួរទៅត្រៃនីយអីបានតែក្បូនយើងទៅយ៉ាងណាមិញអត្តភាពនេះណាគឺយើងសម្រាប់ប្រើប្រាស់ក្នុងការសាងក្បូនទានសិលភាវនាឆ្លងទៅកាន់ត្រៃនីយគឺព្រះនិព្វានដោយការមិនប្រកាន់ហួងហែងទុកធ្វើជាខ្លួនយើងទេអត់មានគិតថាដើម្បីឲ្យខ្លួនយើងនឹងមានអីបានអីនឹងត្រៃអាយនេះទេនឹងឯងបើដូចថាអ្នកដែលមានផ្ទះថ្មក៏ត្រូវតែទៅអ្នកផ្ទះឈើក៏ទៅអ្នកផ្ទះស្បូវក៏ត្រូវតែទៅអ្នកអត់ផ្ទះនៅក្រោមដើមឈើក៏ត្រូវតែទៅនឹងឯងគឺត្រូវតែឆ្លងទៅដូច្នេះឲ្យតែធ្វើតែក្បូនទៅគឺសំខាន់ទានសិលភាវនាដល់យើងអត់បានតាំងចិត្តថានៅនឹងត្រៃអាយនឹងទេព្រោះត្រៃអាយនេះជាត្រៃរបស់មច្ចរាជ
จังเปรนิเปียนรูปพัดจะเชียดจีเรบเชียดที่มรณะรูปพัดจะตกตกถึงปวงอัดลมบ่ายังตะตูปัญญาคันมาประกายประกันจำตุนุบมรงเอ้ยให้จะล้อมท่าจีกาจึงจำขลุ่นยังตะเตียดนู่ลมบ่านะดอยกาประกันนั่งแต่ลมบ่านะควาลนะดูเยอะนั่งตอนได้อบรมปัญญาเต๋อปานดังเดาปัญญาคันนี่เชี่ยเพรียงวนลมบ่าหอดเนยประกายประกันได้ชลุ่นเต๋อประกายไอ้เพื่อโดยจิตลุ่นไอ้นึงภาษากรอนบานะตามเปิดคือปัญญาคันเทโดยฉะนั้นคือถ้าดักจอกปัญญาคันนึงเต๋อเมียนเจ็ดบังเอาแต่การปฏิบัติเปลี่ยนตรายนี้มันยังสมรักขบวนนั่งอ่ะยังหยัดยมบางคนคนใจโยให้นะคือปัญญาคันนึงยังความผมเป็นเตียนเซฟเพื่อวันนี้นั่งให้ปัญญาคันยังยังอัดประกันโยตัดเต้ยังเพื่อวันนี้ตกดักนองโลกนี่ระบอกนองโลกนี่กรุบสเพเวตังอัดเพื่อกัดในสเพเวนังเองจันนั่งคือจำเรืออ่ะนะเปียนั่งคือเปียจำเรือตลอดยังอบรมแต่ทานวิปัสสนาบางยังยัวท่ากรุบสเพเวตังอัดเพื่อกัดน่ะเพื่อกัดในสเพเวนุกรุบยางจันสาวสก็มาปีตกเวตันนี่สกเวตันนี่นั่งเองสาวสกเตอไอ้ดอเตอเมียนสิกได้ตกเพลกายเพลจัดไอ้นั่งอย่างนะก็เวทนานั้นเพื่อกัดจะบอกเวทนาระลึกเรื่อยเรื่อยจันอาการเขินก็จะเข้าไปเยียนเพื่อกัดเขินอาการลื้อเศร้าจะไปเยียนเพื่อกัดลื้อนั่งเองอาการจำสัญญาเพื่อกัดจำระลึกเรื่อยเรื่อยจังเทือบานดังท่ากรุบสเพเวทังอ๋อเพื่อกัดจะบอกขลุ่นอัตเมียนไอ้สำรับไอ้ยืนเตยจับโยกท่าเจียกัดบ่อยเยอะหรือก็เตยสอบเตยประตูเตยต้อเตยกาตกเจมุ้ยนั่งกัดในสเพเวเตกรุบยางถึงอ๋อสัตเตยกัดในสเพเวทั่วถึงดอยอำนาจในสเตปทานจำรานวิปัสสนามันบานประกันท่ากัดการในขนมโลกนี่เจียกัดการบ่อยเยอะเตยเวทระเลสกายะเตยเตยถึงโดยฉะนั้นเวอัดการตกเวอัดเตอประตูท่าเนี่ยไม่บานเชี่ยเคิงจังไม่บานเฉลื่อยจังไม่บานเฉดังเรื่องจังไออัดเมียนตะการตกเตปีโปรดังอ้อซับแต่เฉกในสเปียเวทโถขนมฉีเวทรัวทั้งไงนั่งอัดเมียนเอาไว้ได้มันเมียนเฉกในบอระมัดตะทัวขนมฉีเวทมาเยอะมีเมียนเช็ดเช็ดสักรูปเต็มเมียนแต่ปนังไอครุบเรื่องราวต่างอ้อได้ยังบานดังเตะตัวงเตือนเจ็ดเจ็ดสักได้ดังเรื่องนั่งจะปนังไอ้เงยเจ็ดเจ็ดสักนั่งเพื่อกั้นเพื่อตีระบักลูกหุ่นเมื่อเมื่อยังเมียนตะต่อไอ้บ่าวเวรเมียนจะกั้นจะบ่าวยังพองนั่งโดยดังขดายบ่อพลัดไอ้จำเตอร์ละเฮยเตอร์อันนั้นกั้นจะบ่อกายไปเยี่ยนเดี๋ยวเพื่อพอสนะกั้นสเตะระลึกบ้านคืออัดเมียนยังเนี่ยเพื่อกั้นดังขดายนั่งเตะคือกายไปเยี่ยนได้เพื่อพอสนะกั้นอันนั้นคือสเตปทานเดี๋ยวเรายังอัดเมียนแต่ประธานเวลาขนมสิ่งใดมันก็ละโดยได้เสาห้าเยอะนั่งไงนั่งไงดอกเตมียนแต่ประธานบ้านบอระมัดแต่ทั่วกาได้ดังทอดถับเปะนั่งคือถ้ากายไปเยี่ยนไอ้เพื่อพอสนะเกิดนั่งเวลาประกอบเจ็บบอระมัดมาเวลาอัดเมียนก็ห่อปับไปเจ็ดบารอสตรีมนุษย์เทวดาไอ้เท่ากาดังทอดถับเปะนั่งคือกายไปเยี่ยนเพื่อพอสนะเกิดเวลาโดยเสาไปเยี่ยนกับปงลือนี่ยังไงนั่งสะวันนักเกย์อัตเมียนสตัปทานคือยืนเนี่ยลือยืนน่ะนะแต่ดาวเมียนสตัปทานเหม็นเต้นะเหม็นยืนไงสาวตะวิญญาณนั้นไปประกอบมาเฉียบบอระมัดตะทัวนั่งเองคือสาวตะวิญญาณบอระมัดเพื่อสะวันนักเกย์เกย์ลือฉันไปอัตเมียนขลุ่นยืนไอเนี่ยลือไอเซนเทียดเต้ให้ก็มันบานเต้าประกันลือนั่งเฉียบยืนได้ตู้ตือกรุบสเพียเวทังอ๋อเต้นี่ไอ้ได้ปวดบอดสัตย์ยืนบานดังในอาวิทอมขนมชีวิตพยายามไงบานดังเนื้อมารูปจังเต้เวอัดควายควายหนึ่งขลุ่นยืนดังจังอากาเดลพอปรตตามตันหาตรกาไอ้บานไอ้ดำใบไอ้ยืนบานนั้นก็เวกัดเป็นทูเป็นทอยตามนั้นสิ่งใดตกกาควายควายหนึ่งชีวิตรู้นึกก็เวทูทอยอ๋อเต้ปลัวเอาไว้ไว้เวสัตย์จะกักในสเพียเวทูบางคนปวดบอดสัตย์ไงชิดจำจำเปียหนึ่งไอ้ศักษาสันตเนียขณีเต้เอาไว้กรุบยางคือเฉียกในสเพเวทโถอันนั้นไงขนมชีวิตมาเยิ้งอัดเมียนไอ้ได้สำรับเอาเยิ้งประตูต่อการตกสกัดเตะกรุบสเพเวทต่างอ่ะครั้นได้มันจับประกันโยกเ
phơi chỉ tu khluôn dương chỉ cách chỉ nửa tí bao dương cái phần năng tới ba nơi nâng ảnh tôi chia sau sóc cả đói chia rồi bọc nông lô phần là sự phê vệ để sau sóc năng sau tốc cả đói có chỉ cách chỉ tu nửa tí nơi sự phê vệ miễn ấy nơi ná từ ná mau ná pê ná sốt tới chỉ cách này bò ra mặt miễn ấy để dương trừ xin chúc xin chân ca tục phê khla prui và râm rương đi rương nô ấy xong bay tại vì miền ca phây khai cả láng có sự tệ rồi lực bản anh nâng cách này sự phê vẹ cứ về thôi cách ở prui bà rom chẳng thể ở tại miền sự tệ rồi lực bản mình và căn tha chỉ nhớ cứ miền thực đây sọc toàn pê về lì miền thực đây sọc ngọc đòi vị pa sơn á chẳng lẽ và tệ bay tại pa mau chiến á mình tham mà đa thế chẳng bàn được bay tệ pa mau chiến ạ mà tăng tăng về chia nẹt tăng chia âm mà tạ rồi bọn nẹt che đắng khăn ông sập pa giờ và đẹp và tia từ căn phải đi pê nè cướp từ phía việt từng nói về chia cách rồi bỏ bỏ ra mặt từ thủ để dân club tay sầm coi thà miền dân rương rau rồi bỏ dân giờ ni mui giờ nu mui việt thất được nông na chùm non trang ban giờ ni trang ban giờ nu ấy ấy tiệt tuông nặng nẹt đất tây rương rau cho bốc cho bò khoai khoa sắt tệ tuông từ nâng nẹ đợt tây đầm bay trắp đầm bát đầm bay liệp vô có đầm bay prap đòi nẹ đợt tây bằng hai nẹ đợt tây bằng uất bằng o nẹ đợt tây prip tem chỉ mui nẹ đợt tây ai nâng tha tre o ri tre thạc còn bao chiên kê kê thế nè khamak kê ở kê thế nè với sắt tệ tuông nặng nẹt là tì chẳng o rương chẳng o nấc đời xa sầm qua thà miền dương có bàn tay đòi tự bò ra mặt là thua và cọt lớn vì miền tự vì thầy chặt đằng à rắm đòi tự minh và căn vì thầy chặt nâng thầy dớn hay vì thầy chặt nâng vì thầy chặt ấy có bàn đè ai tự bò cọt chỉ bò ra mặt mình miền dương hết bò ra mặt thua cách chỉ bò ra mặt là thua tự bình nâng tì cọ sờ lá thầm mì à cọ sờ lá thầm mì à chia cả tá thầm mì miền ấy đây thầm mì nâng chỉ dớn có nông chỉ vật phải chạm ngày tiệt miền ấy trời tu mình no miền ấy trời ca tục miền ấy trời vật tu ni anh đây miền thì đây sọc ngọc khăn ông mắt chìm mập đẹp bật tía phơi gần đá à bị chia nâng tu mình no à ta bấy xăm bị chia nấu sợ tệ má vì nay giờ lâu kế à bị chia tôm nó sằng và bật từ đau tập bạ thua đập nơi kỳ lẽ đau sợ tệ xăm bị chia nhẹ nâng ấy có ban miền mắt chìm mập đẹp bật tía gần đá à bị chia nâng tu mình no nâng chăm na ban châu rùm chỉ mùi con cha ăn một tuần đi nơi khăn ông bọn cả tăng như ta thua nâng chìa thòm ở tiên trong cây đòi đòi áp vị thòm đòi bò ra mặt thua khăn ông sẽ tập than đi pa sơn na và bật tư nông ca ọp rung chìm ra anh sơ mà thị bà nha chìa khó bôn chìa petra chìa nốt ra sang kia mẹ vị chìa diện diện chìa bì chi sân kriêm đè anh nhà ta thọ chỉ giang chỉ dàn tệ miên tệ chi dùm nè mà giang còn nọ đây vừa bật tới đầm bay rồi phát chạ túc chẳng buồn chẳng xôm ạ nó mớ tình yêu vâng nà rồi cái đây chỉ đẹp là nhầm vâng nà bàn chờ ruộng bọn mà mau chẳng là xòm cua tam bề về lý hay tục đạp bạ bùi chìa và thua tê sà chờ ruộng bọn dùm mùi con cha miền thăm mà tiền được phơi ấy phong ba sẽ ca hình bờ đây nâng cầu và ca cầu và xa có ngày nâng ruộng đồng na ở trên bàn hà sập tờ lá ba sợ sầm ươn chẳng tha ruộng từng bót đập tờ lá ba sẽ ca po tiểu vi hay nâng cầm cua xa đập tờ lá ba sẽ ca bộ pha su kia hay nâng bót đập tờ lá ba sẽ ca chuồn trai nẹt mà đai nâng cầu chơi đập tờ lá put bò để sạt ruộng đồng na bổn buồn mơn chẳng hay ba sẽ ca còn phơi đập thua tam phê bồi chia và thua mà phê pram mơn chẳng hay nâng bị chạy buồn nục ru làm đập ngày ní hà sập mơn phong đài chẳng thuộc sao thuộc trên bàn bị chạy buồn cho bòn cho mùi con cha hay bột bò thì sát bài sập mùi mơn chẳng hay bị chạy buồn nục ru mà rồi phong đài chẳng bàn phải chạy buôn cao sập mơ nè con cháu nè ni hà sập ni mà rối cao sập nè hay chẳng ruộng đời bột bò thịt sát con nè này nè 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 hà học chặt bài cao sập từ lá hay nâng đập mớn nâng bàn chạy nè bàn đừng o nâng sờ đọc tới pi liên nè nâng anh nâng ấy pi liền miền đờ lơ
កណាព្រោះពុទ្ធបរិស័ទ81ហ្នឹងហើយបន្ថែមបាសិកាហេងបរិយនឹងកូនទៅ50ដុល្លារទៅមកលៀនបាត់ហើយកណាហើយដោយឡែកខ្ញុំកណាយណាឥឡូវ90ហើយហើយថែមឡើងថឹកទៀតណា40ដុល្លារនិង90,000ទៀតកណាអញ្ចឹងទាំងអស់បានជាង2លានទៀត2លានចូលរួមមួយគុណចាស់ដោយសហតីអនុគ្រោះគុណចាស់មុនចាត់ចែងក្នុងពិធីបន់នឹងថាធ្វើអីទៀតតាមដែលគុណចាស់ចុះក្នុងអមិសទានធម្មទានរភើធัวអីទាំងអស់ដោយក្តីជ្រះថ្លាការសម្ដែងពធัวក៏សំគួរនៅពេលវេលាសូមពុទ្ធបរិស័ទបងប្អូនកូនចៅបរិស័ទទាំងអស់គ្រប់គ្នាដោយអំណាចនៃការដល់បរតនត្រ័យហើយនឹងបន់កសលទំនុកបម្រុងបានជារង្វាន់នៅមានជីវិតជីវាគង់ប្រជញ្ញរស់នៅដល់សប្ដងៃក៏ឧបនិស្ស័យនឹងបានបន្តទៅថ្លៃថ្លាគុណានុភាពនៃសេចក្តីជ្រះថ្លាក្នុងពុទ្ធពធប្រសង់ដំណប់បំរុងបំរើមេដាបិតាក៏បានជាចំនួនជូនជាបច្ច័យឧបនិស្ស័យសម្រាប់លោកកតរៈធัวទាំងសោតាបត្តមៈសោតាបត្តផលសក្កទាគេវិមៈសក្កទាគេវិផលក្នុងសុគតិសួទេវលោកព្រហ្មលោកអនាគេវិមៈអនាគេវិផលហើយសម្រាប់ព្រះរហិតបរិនិព្វាននៅក្នុងសុគតិភពនោះឯងកំបីក្លៀងក្លៀតខ្លាយជាបការៈដតៃឡើយ